Bharodadet aring ke lokatum pen ke jok long le prang pen kachoki marong along piniarni anta sorkar pen kilang ke pangkre ason sido. Halabang so arong ovehini mojadar ki khidet aphitu borgangbura setame ovehini ki khitanglo. La pen non aso akai plengdet aphitame sorkar pen thangnat kaching thoramo ke pale dam dedet ke isi manghume me ason plangdet. Ahok dipu rong so pipen kache koi not mate dipu pen kilometer skri si along kedo. Upper Dilaji Mojadar Barimalong, Piniarni Antame, Sorkar Pen Tangnat Kaching Thor Amo, Paledam Delang. Isia Rong along Jongsi Kaching Thor Dun Nangchi Lepute, Sorkar Pen Setame, Kilang, Akinang Sot. Bonta Labangso, Upper Dilaji Mojadar Barimalong, Abanke, Pi Pateng, Po Pateng Sonsi, Pin Jong Det Kangjang. Ache Labangso Rong along Hello, Karbiang Bong Pen Mojadar, Kiki Ching La Pen Mojadar, Kiki Setame, Ovehini An Dolo. Lapentu borgangbura setame ovehini an khide rapita sorkar pen kilang ke pangkrea sonsi doktor. Kardong karbing long life kelang ratum tuan pinil tung karbing long life tim pen ladak jasemet lapu habjan ana sige banglo lapu bangke litum pu difurong so pipen banglo pulote lapu dilai ke damana towar na tu jasemet labang shortcut lo labang so shortcut towar long sinilitum non ke do bangke mozada timung arong labang so mozada timung arong atowar ke lahlo non puta ladake difurong so pipen ke 11 km vetlang sitami labang so difurong so piar lu labang so arong barim lo labang so arong barim lo lake bharot sadin dia prang mesi labang so arong ke seng lo pusini tu marju ponlong lo sitami non puta towar avelang pen sorkar pen keron pusona hemta penangan kavesi thek ponlong lo pen ladak ba interesting bangke la anarong barim ningkan pharut soselo pulote ladak arong arara tum piposi non anda portalong mang wedelo non mange DCRF pusi chu kongresa sorkar hud labang so SDC sorkar hud ahud bangke unan ke kachesong elason padulo sitame non bangke DCRF pumasi non mange potata pipet pededa ngela so pota kavida joni si labang so arong non puta develop thek bang wedelo non bangke aprang sorkari gangbura dolo non bangke bor gangbura dolo lalang litumta non bangke anghoy avida rasong si thek ponlong Labang sorong along kaddo kawe don phokep sasedo. Lapen Upper Dilaji Mojadar Abarimalong kisom ke parlo rong ner kep ando. Tapiniarni antame kimisen atowar kawe kijo nalang kawe riso e jangatum gorengang hoy kawe pen ke chenglok sorkar pen kaching thoramo ke dengdam puke avidet khangjang. Lasinon kichari boma sorkar mate Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangpen labang sorong aphan tanghon kangjin so pen nangkinang pon akinang sopusi haladak arong Amerika tumpen ninje pon. Pota kawedet ajoyne ke hedi dak nilitum phan aprang pan ke hedi la nitum arong ke rong barim pulela kangki muyadar hutpen ke nilitum ke o muyadar chota we hinilo lapen non sarore gambura ke chota we hinilo lapen nakodon thu dak nilipu ke chobom hu sarore gamura chobom hu sita hai lata chobom lo lapen non alang di nilipu ta abang wedet ajane ako nili sitame la sargare gambura puthak nili akamat pu chenunje phan nili chebor iloklem nun lo nilipu ka cheboy ke non helang non hejong lang la 2020 aningkan che ka cheboy ke nili 2000 la nili non nang lipota nang li non la bangso ahoy chi hangdun momle sorkari gangbura chi hang la sorkari gangbura nang li phan piposi nang pipedelo la soponang pipedet mane la umortiso sem yem nong si la dak se falta dokok ma nilitum hedi klem ra pe bang phu hola nilitum staff lo secretary lo la Romesh Teron pen si klem pon rapet non puta long lela long ade claim pop lo alang ni 2021 pen labang so kamang ti claim lo seta pinian yan lang alang tu claim rapet process of pet ahud claim rapet apa bang nungi inut bani long mang lo sabela alang ni pan mang ke pinian ni long pon pet labang kin tan ning du lo News report Bikram Teron Karbing Long Line.